Yeah, welcome back to the YouTube channel. Cameras akulu. Tipasane update pano chifukwa mu comment section. Video nege nabanga but zadza kwambiri ma comment okuzana ndi Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kuti akulu tadifuzilena amene wamwalira kapena ali moyo. Wamwalira ali moyo. Wamwalira ali moyo. So iyi kala second video imene ndikhale ndi kupanga responding to that. So poyambirirapo nayankha zoti actually zilibe umboni. And the answer number 2 tilengere tsopano pali ma update. Answer number 2 chabe kani libandona kuti anthu tifusaneka ifuso fati yankhati zozana zoona iti tiyanganeka ifuso not fuso komano tifuseso kuti ndi chifukwa chani anthu akufusa, ndi chifukwa chani anthu akuyankhula kwambiri kuti Netanyahu ali kuti amene munthu amene amakonda kupezeka kumaoneka nkupezeti wasowa amene zimabweretsa mafuso thaiza zina zake zimabweretsa mafuso, right? So choyambirira tene pano kuti fati kambe why anthu akukayikira why makuti choyambirira cheni kuti Netanyahu kuoneka kugulu kwa anthu tsiku lomaliza kuoneka kugulu kwa anthu panali pa 7 March. Kuoneka kugulu kwa anthu ngati anthu kumuona uyo Netanyahu kuna panali pa 7 March. Mimi ngone kuti ndi pa 14 ndiri padusa yani 7 days. Now it's 7 days makes a week. Ndiri padusa 1 week ndikuti anthu chimoneleni Netanyahu pa public poonekera ndithu kuti Netanyahu uyu. So anthu anayankhula zambiri kuti ikutha 1 week banje sakuoneka then panapeza kuti anazabwera pa like television Netanyahu uja pa mukapanga check live Facebook live anabwera pa Facebook live television chimodzimodzi ndi anayankhula zambiri zina amene tiziyankhulabe chifukwa tisitu kumeneko sitikuyang'ana zimene ayankhula koma tikuyang'ana kaisa iyeyo eti chabwino. So Netanyahu anaoneka anayankhula 34 minutes 38 minutes kenako bye bye. Afterwards limeneli likale dzana right usiku anabwera ndi thunku yankhula basi and mpamene sopano anthu anamba kufusa mafuso angapo chifukwa anthu amaonesetsa kwambiri. Netanyahu sanayankhula English imene amayankhulira akafuna kuyankhula anthu yeyo anayankhula chi Hebrew anayankhula chakwawo. Okay, chabwino. Number 2 anthu anaona zinthu zodabwitsa sindika pa videos zifoti pano pa YouTube yapanga sensa kwambiri like ukamayika ma videos ngati amenewo amaona ngati kuti iwe ukufalitsa nkhaniyo you understand what I mean. Amaona ngati iwe ukufalitsa nkhaniyo. So amaonesa ngati manja kapena zoti sometimes manjawo amazoneka ngati zala 6 ukuomeka ngati zala 6 choncho andi kubwereraso kenako mano akamayankhula mano ngati pakamwapa kokha ngati polumikiza wizi kumaso mano kumakhanga akumasowa mmene amakhalira ma videos AI ena ake kuti ma videos AI maona ena ake thaizi like imanganeka upanga kuika zinthu mndomeko zina zimasowa upeze sometimes khulu la munthu lasowa mphuno yasowa sainoona kuti zinthu ma videos ndi AI and samakonda kuyankhula kuseri kwechisalo koma apana chisalo chimene chimazungula I don't know
kuti mina ambanga cover up kuti aoneke kuti ndi live video kamphepo kakupanga choncho. So anthu ambiri amene amazitsala kwambiri za media akupanga speculate, akukhala phendi kumaganize kuti video iyi ikhoza kukhala deep face, video iyi ikhoza kukhala kuti ndizama AI zaiditi. Mudziwa masiku anowa mmene zinakhalira zinthu zimakamakazi napanga zina zakeso. So anthu akhala pay akumaona kenako anthu ambwe ndi conclusion kuti no, mkulu uyu video iyi ndi ya AI plus wakhala 1 week osaoneka. Mkulu uyu it's either chifukwa mphekesera zonena kuti kunyumba kwake ndi ku office kwake kwaphulitsidwa, mphekesera zomwe zinalipo ndithu. Koma remember kunena kuti sangafune kuonesa zimene sangafune so kuti anthu adziwe yawe nje ameneyo. Koma mphekeserazo zinalipo ndithu zoti kunyumba kwawo kwaphulitsidwa. Right? So anthu akuona kuti it's either ali pakoma ndithu, pakoma ali ndi kuchipatala serious, kapena apoyayi mkulu amene ndithu waphedwa ndithu. Anthu akuganiza choncho. Okay, chinaso chimene anthu anakayikiraso chonena kuti ku Twitter pa page yake ya Benjamin Netanyahu kuna zabwera post imene inazanena kuti mphekesera zonse zonena kuti Benjamin Netanyahu wamwalira, waphedwa, zosatsimikizika. Kotero mutsatire, you have to follow the verified news, not speculations. Tsatlani news imene verified, osati zongo khangati zongo falsa izi zopanda maumboni. Kena afterwards machangu posted in a delete class. Zimene anthu aganiza kuti sizili confirmed. Kusanza kuona kuti chino yachitika ndithu. Koma zoti wafa sizitsimikizike. Okay. So pakati panopa tinene kuti mphekesera zimene zili strong panopa zili strong. Kuti zonsezi zifufutike zikhale ngati zatha kuti basi makuti ndiye kuti solution yake abwere live anthu amuone basi. Ndipo pamene isobano anthu akhale apeza choonadi. Apo B ndikuti akuyenera kulengeza kuti akulu Netanyahu watisiya. Kapena amene amene afuna asunge kaye mtembo kena kwazalengeza afterwards kuti iwo after pa bedi amangodwala. Right? So actually I don't know. Komano izozo zimene ndithu zilipo and pakadali pano mphekesera imeneyo ndi mphekesera sizinachite confirmed. Koma ndimafuna ndilongolongosola zimene ndithu why zili choncho. So nakamba kuti ndikupatsane. So zimene anayankhula makamaka Benjamin Netanyahu ndi mapoints angapa amene anayankhula makamaka amati nkhondo itsopano it's actually sikuti ndiya mbali imodzi yokha komana kuti ndiya global like khale dziko lonse nkhondo iyi. So akuyenda kulimbana ndi Iran kujampa kana afike poti athanako. Komanso mapoint ine amene anayankhula kwambiri nkhani yokhuzana ndi ati nkhondo ikupitirira mpaka na makamaka pali mgwirizano pakati pa nkhondo iyi ndi kubwera kwa Yesu Kristu. Yes, anatero ndithu. Komanso point ine amene anayankhula kuna kuti makamaka asilamu ndi chiopsezo ku dziko lapansi and anana kuti kuphatikiza onse sili kupatula kayakhala mashia kayakhala masuni ndi osewo
I mean akuyenera kupangidwa eliminated, akuyenera kuchotsedwa. Yeah, iwo anatero. Netanyahu nde I don't know mina zimene zakulongoswani ndi anthu enawo, koma naamva ngati anthu ena amankha kuti ayi ife ndi masuni kumene kuchoka kwa Mashiya nde basi amene ajawa awulata mafa atamaphera pa vuto. Yeah, so uthenga wawo ndi umene ndithu Netanyahu kuti palibe kusiyanitsa nonse kaya ndi Mashiya kaya ndi Sunni. I don't know kuti ma differences ndi utani umene, koma akuti nonsenu akuti ofunika ku we are not saying it's in Switzerland. Things are happening in Switzerland now. Extreme Islam, both Sunni and Shi'i, is a threat to the entire world. We can't say that this would solve itself. We continue to strike our enemies over and over again. But how can we compare this time with the past? Guys, thank you so much. Malawian cameras.